Немането стигна храна, гориво и лекови во Грција, додека пак банкоматите континуирано се празнат. Јужниот сосед ги живее најдраматичните и најкритичните денови во поновата историја, во исчекување на следните чекори на владата. Ке се договори со Европа или пак ќе продолжи сама и ке им се врати на драхмите. Министерството за финансии смирува со соопштение кое се однесува не само до грците, туку и до туристите. Велат има доволно храна и бензин, а нема никакви промени во цените. Граѓаните пак загрижени за иднината. Голем дел не сака да зборува пред камера, а оние кои прифатија за Канал 5 велат дека се во исчекување на договорот и се надеваат дека ќе се избегне Грекзит, а Грција нема да им се врати на драхмите. Περιμένουμε, ναι. Είναι η πρώτη φορά που δεν ξέρω τι θα γίνει. Μάλλον δεν θα υπάρξει. Θέλω να πιστεύω ότι θα υπάρξει συμφωνία, θέλω να ελπίζω ότι θα υπάρξει συμφωνία. Αυτό που βλέπω είναι ότι οι εταίροι είναι αρνητικοί απέναντί μας. Ευρώ ή δραχμές. Τι θέλετε εσείς και τι περιμένετε από την κυβέρνηση. Κάθε λογικός άνθρωπος το ευρώ θέλει. Από την κυβέρνηση περίμενα να το έχει τελειώσει ήδη το θέμα. Στο τέλος θα την πληρώσουμε όλοι εμείς και κυρίως ο φτωχός κόσμος. Όποιος θέλει δραχμή. Σίγουρα έχει βγάλει χρήματα έξω, οποιοδήποτε και αν είναι αυτός, και γι' αυτό την επιθυμεί τη δραχμή. Γιατί αλλιώτικα τρελοί δεν είμαστε να θέλουμε δραχμή, την ξέρουμε τη δραχμή πολύ καλά. Ευρώ εννοείται. Mm-hmm. Εννοείται. Όλος ο κόσμος ευρώ θέλει. Υπό 10 дена ситуацијата во Грција останува непроменета. Банките се затворени, а редиците пред банкоматите веќе станаа секој дневие за грците. Веројатно е дека до вечер ќе се знае дали банките ќе отворат утре или пак ќе останат затворени. Според грчките медиуми се проценува дека грчките банки располагаат со уште 500 милиони евра, додека пак дневно грците подигаат околу 100 милиони евра. Грците сега се соочуваат со нов проблем. Банкоматите повеќе немаат банкноти од 20 евра, па така дневната доза од 60 сега е намалена на 50 евра. Ξεφτύλα είναι, ξεφτύλα κυρία μου. Ξεφτύλα, περιμένουμε όρθιοι εδώ πέρα για να πάρουμε 50 ευρώ. Δεν είναι 60 πια, 50. Κάθε μέρα στην ουρά. Грција ја официјално достави до Европскиот механизам за стабилност барање за финансиска помош. Ова би било трет кредит за Атина од почетокот на кризата. Канал 5 во Атина, Сања Ристовска.